Selle nädala Pealtnägijas räägib värvika taustaga Bitcoini ärimees plaanist rajada Lääne-Viruma mõisa rahvusvaheline krüptovaluuta keskus. Other people had bought a car with Bitcoin, but I didn't care so much about cars. And I had always wanted a castle. Kuid veel enne, kui meie lugu eetrisse jõudis, põles vana mõis sisuliselt varemeteks. Mis juhtus Malla mõisas ja miks kipuvad Soome ärimehe majad viimasel ajal süttima? No, tekitas tulega ühelt öelda, et nüüd on läinud, teil ei ole midagi mu käest enam nõuda, sest mul tühjad taskud. Uurime kolmapäeval kell 8.